qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bayanul ilaji utawi iku menjelaskan penanganan solusi alladzi bihi. Ya, ini kan tadi menyebut faktor-faktor orang berhibah. Ini salah, ini hibah, ini hibah. Kayaknya kok terlalu banyak kesempatan untuk berhibah, terlalu banyak dorongan untuk berhibah. Solusinya kan gimana? Orang kan butuh solusi. Jangan sampai masalah dibiarkan mengendap, akhirnya jadi beban pikiran. Utawi iki iku menjelaskan penanganan alias solusi ala dibihi kang kelawan ilaj. Yamna'u bisa nyegah sapa wong alisana ing lisan adil hibati saking gosip. Lamur wasiro anna masawiyal akhlaqi ing setuhune piro-piro alane piro-piro akhlak yang buruk kula haya suka bayane masawiyal akhlaq iku innamatu alaju iku angin pestine ditangani apa masawil akhlaq bimakjunil ilmi kelawan racikan ilmu wal amali lan praktek. Ada teori, ada prakteknya. Wa innama ilajukul ilatin anapun angin pesti utawi pengobatan, penanganan saben-saben penyakit bimudhatati sababiha iku kelawan lelawane sababe kulli ilatin. Sababnya orang kena diabetes akibat kena makan manis-manis. Maka lawannya manis adalah pahit. Ya obatnya ya pahit-pahit. Fal nafhas. Maka becik meneliti sebab kita, baik kita meneliti ansababiha saking sebabe ikilah ilat. Wa ilajuka fil lisani utawi penanganan, pengobatan mengontrol lidah anil hibati saking ngrasani, saking gosip ala wajhaini kuwi ngatasi cara loro. Ada dua, ada yang sifatnya umum, ada yang sifatnya spesifik. Kalau spesifik beda lagi. Sakit kepala pun ada yang sifatnya umum, ada yang sifatnya spesifik. Orang puyeng bisa kelelahan, bisa macam-macam, itu sifatnya umum. Spesifik ya bisa jadi karena tensi darahnya tinggi atau apa. Ahaduhuma utawi salah sijine wajahin alal jumlati iku ngatasi global, wal akharu utawi kang sejene ala tafsil iku ngatasi rinci. Amma alal jumlati anapun ingatase global fahuwa moko iku utawi wong ayak lama iku yen kudu ngerti sapa wong. Ngerti ta'arudahu ing masang-masange wong lisukhtillahi maring benduwe Gusti Allah. Ya harus menyadari bahwa dengan cara ghibah dia berarti memposisikan diri siap untuk dimurkai Allah. Bihibatihi kelawan gosipe wong bihadihil akhbari kelawan ikilah piro-piro cerita allati rawaina kang wis ngriwayataken ta'arud bihadihil akhbari kelawan ikilah piro-piro hadis riwayat allati rawaina kang wis cerita sapa ingsun ha ing akhbar. Wa ayak lamalan yen to kudu paham, kudu yakin sapa wong anaha ing setuhune ribah mahbatatun iku adalah penglebur li hasanati maring piro-piro kebagusane wong yaumul kiamati ing dalam dina kiamat. Jadi pahala-pahala banyak sekali belum tentu awet, belum tentu abadi karena bisa jadi pahalanya digondol orang. Fa innaha karena setuhune hasanat, karena setuhune hibah tangkulu iku bisa memindah apa hibah hasanatihi ing pira-pira kebagusane wong yaumul kiamati ing dalam dina kiamat. Dipindah ilaman maring wong korban ihtaba kang menggosip sapa wong hu ingman. Digontol orang yang dia gosipin badalan krana dadi ganti rugi, dadi kompensasi. Amma saking perkara istabaha kang amrih menangaken sapa wong hu ingman. Sebagai kompensasi atas sikap dia yang semena-mena dulu. Min irdihi saking kehormatane ghair. Fa ilam takun lamun ora ana iku lahu kaduwe wong hasanatun apa amal-amal bagus, tiwas dia enggak punya amal baik,
tiba-tiba dia melakukan gosip, nukila moko dipindah ilaihi maring wong min sayyiati khasmihi apa sebagian pira-pira dosae, kesalahane, keblesakane musuhe si wong mau. Ya otomatis dosa dari orang yang dia gosip diberikan kepada orang yang menggosip. Dia tidak punya kebaikan, dia tidak punya pahala untuk ganti rugi sih. Ya udah, dosanya orang yang digosipin dikasih ke situ. Wa huwa hale utawi wong ma'adalika ing dalam sertane mengkono menanggung dosae wong kang digosipi. Muta'aridun iku wong kang siap masang-masang limaktilah maring murka Allah azza wa jalla. Wa musyabbahun lan wong kang disamakan, dipadaaken indahu ing dalam ngarsane Allah bi akilil maitati kelawan wong kang mangan bangkai. Balil abdu bahkan utawi seorang hamba yadkhulu iku mancing sapa abad annara ing dalam neraka. Maksudnya mancing bi antatara jaha kelawan itu dadi unggul kafatu sayyiatihi opo timbangan kepiro-piro kealanane keblesakane abad ala kafati hasanatihi ing atase timbangan ya mangkok timbangan piro-piro kebagusane abad. Warubama tungkalu lan terkadang dipindah ilaihi maring wong sayyiatun opo keblesakan wahidatun kang siji dipindah miman saking korban iktaba kang menggosip sapa wong hu ing man keburukan orang lain ditransfer ke dia, mungkin cuma satu. Fayahsulu nuli terjadi biha kelawan tambahan sayyiatin wahidah arrujhanu opo keunggulan unggul sayyiatnya. Wayadkhulu lan dadi mancing sapa wong biha kelawan sayyiatin wahidah sebab terdapat transferan amal dosa mancing annaro ing dalam neraka. Wa innama aqallu darajati angin pasti utawi paling setitike piro-piro derajat ketika orang itu dikurangi atau ketika orang itu mendapat transferan dosa orang yang ia zalimi, yang ia gosipi, minimalnya antang kuso iku yen ngurangi apa tambahan sayyi'ah nu mengurangi min sawabi a'malihi ing pahala piro-piro amale wong. Wa dzalika utawi mungkono bayar kompensasi, bayar hasanat atau menanggung sayyiatil ghair ba'dal mukhasamatu iku ing dalam suwise para padu. Tukaran dikit, capek tukaran. Wal mutalabati lan saling menuntut wasu'ali lan takon wal jawab bilan jawab, tanya jawab ya, kayak pengadilan dunia aja. Wal hisab bilan hisab. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man naru fil yabasi bi asra minal hiba fi hasanatil abad. Man naru ora ono apa geni fil yabasi ing dalam perkara garing, daun yang kering, kayu yang kering. Itu kan kerayak-kerayak aja kan, kerayak-kerayak api membakar sesuatu yang kering. Tapi itu bi asro'a, tidaklah iku bi asro'a iku kelawan luwih cepet. Itu masih kurang kerayak-kerayaknya. Minal hibati tinimbang hibah gosip fi hasanatil abdi ing dalam membakar, ing dalam menghanguskan, ing dalam menghabisi piro-piro kebagusannya seorang hamba. Kerayak-kerayak sekali hibah tuh. Kerayak-kerayak ganjaran-ganjarannya, pahala-pahalanya habis semua. Dia kira pahalanya dapat banyak, dia kira pahalanya banyak. Iya benar banyak, tapi dia juga menggosip orang, ya hangus semuanya, kebakaran. Baru ya diriwayatkan apa ana rajulan, apa setuhune suwiji wong lanang kala iku matur sapa rajul lil Hasani maring Kiai Hasan, Imam Hasan Al-Basri. Balaghatu makoni ing ingsun anaka apa setuhune tuwan tabu iku ngrasani sapa tuwane ing kula. Faqala nuli ucap jawab sapa Al Hasan, ma balagha min qadrika.
ma balagha ora tumeka min qadrika saking derajate tuan ing dalam sandinge kula ing dalam mungguhe kula apa ani setuhune kula ahkumu iku mutusi sapa kula ka ing tuan fi hasanati ing dalam pira-pira kebagusan kula. Apa ini muradnya ini nanti? Ma balagha min qadrika indi famah ma amana moko ing dalam sumangsane iman sapa al abdu sapa kawula bima kelawan riwayat waroda kang tumeka apa maminal akhbari bayane pira-pira hadis riwayat fil hibati ing dalam masalah gosip lam yutlik maka orang melepaskan sapa wong lisanahu ing lisane wong biha kelawan hibah. Kenapa khaufan krana wedi ming zalika saking mengkono-mengkono ancaman dosae hibah. Wayang faulan manfaatihu ing wong aidon kelawan maning ayat tadabbaro apa yen merenung sapa wong merenung angen-angen fi nafsihi ing dalam atiye wong fa in wajada lamun menemukan sapa wong fiha ing dalam awake dhewek ing dalam nafsihi merasakan menemukan aiban ing suwiji aib ya udah orang lain punya aib nanti sudah renungi diri sendiri. Kira-kira saya ada aib tidak? Oh saya pun ada aibnya. Istaghala moko sibuk sapa wong bi aibi nafsihi kelawan aib awake dhewek. Aib wong. Wa dzakarolan iling sapa wong kaulahu ing dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuba liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Tuba bejo kumayangan. Alangkah beruntungnya liman kaduwe wong syaghala kang gawe sibuk hu ing man aibuhu apa aibe man an uyubin nasi ninggalaken saking pira-pira aibe wong sejen masyarakat. Wa mahma wajadalan ing dalam sumangsane nemu sapa wong aiban ing aib fayambaghi moko patut ayas tahiyya apa yen to isin sapa wong min ayat turka saking yen to ninggalaken sapa wong dzamma nafsihi ing mencela awake wong. Malu tidak mencela, tidak mengkritik diri sendiri, kok mengkritik orang lain, dirinya sendiri tidak pernah dikritik. Malu itu harusnya sikap semacam itu. Mengkritiki ke orang lain, dirinya sendiri tidak pernah dilawan, tidak pernah dikritik. Musuh paling berat ya diri sendiri. Manusia itu musuh paling berat dirinya sendiri. Enggak berani, banyak manusia tidak berani melawan dirinya. Terlalu besar, terlalu besar, terlalu mulia, mau dikritik tidak mau. Kalau orang lain itu masih kecil semuanya, masih berani dilawan, dikritik gitu. Tapi kalau sudah dirinya sendiri, sudah enggak berani. Malah wayazuma lan yento mencela sapa wong malu ing yento mencela sapa wong ghairahu ing liyane wong mencela ke orang lain. Bal yang bagi tetapi patut apa ayat tahaqqaqa apa yento mastiaken sapa wong mastiaken anna ajza ghairihi ing setuhune apese wong sejen an nafsihi saking ngurus awak dheweke ghair fitanazuhi ing dalam membersihkan andalikal aibi saking mengkono aib. Tuh ada orang tuh punya aib kok tidak bisa berhenti meninggalkan, tidak bisa membetulkan, membenahi aib dia. Sama aja iku ka ajizi kaya apa sih wong, sama aja saya pun ya ada kelemahan. Orang lain ada kelemahan, saya pun ada kelemahan. Wa hadza utawi iki iku ingkana lamun ono zalika apa mengkono
Mengkono aib, aibanikum adalah aib ya ta'allaqu kang terkait apa aib bi fi'lihi. No, kelawan perbuatane wong no. Ada orang perbuatannya kok tidak baik. Ya udah, barangkali terlalu berat aib tersebut untuk dia tinggalkan. Sama aja saya pun punya aib yang terasa berat untuk saya tinggalkan. Bifi'lihi wa ikhtiyarihi lan pilihane ghair. Tapi wa in kana lamun ono opo aib amran khalqiyan, iku adalah perkara kang sifate fisik. Asal kejadian. Loh, ya tidak pantas untuk dicacat, tidak pantas untuk dicemooh. Sesuatu yang sudah fisiknya sudah dari sononya. Kalau ada orang suka tidur itu sih, ya barangkali dia itu terasa berat untuk meninggalkan aib suka tidur. Saya pun punya aib, suka makan misalkan. Mengurangi makan rasanya kok berat. Sama-sama aibnya kan, sama-sama aib. Orang suka tidur yang nggak enak dipandang. Orang yang makannya terlalu rakus pun tidak enak dipandang. Sama-sama nggak enaknya. Jadi ya udah, barangkali dia itu terlalu berat meninggalkan hobi tidurnya. Saya pun sama, terlalu berat meninggalkan hobi makan saya misalnya. Ya udah, kita maklumin aja, bareng-bareng gitu aja. Barangkali dia punya gitu. Tapi kalau aib dia itu sifatnya khalqi itu, ada orang kok kupingnya debleng sekali, lah ya udah, itu kan siapa yang menginginkan kupingnya debleng? Dari sananya debleng. Itu sifatnya fisik, tidak pantas untuk dicela, tidak pantas dicemooh. Debleng apa sih bahasa Indonesia debleng? Bahasa Indonesia debleng. Itu orang kok aduh debleng sekali kupingnya. Ya itu kan dari sononya. Dari sononya. Bukan saya mengatur bagaimana kuping saya kan. Enggak bisa. Fadzamu maka utawi mencela lahu maring amran khalqiyan, maring aib yang sifatnya khalqi. Zamun iku sama dengan mencemooh lil khaliqi maring Gusti Allah yang Maha Pencipta. Itu sama dengan menganggap wah Gusti Allah bikinannya kok jelek sekali. Itu sama dengan begitu. Buktinya ada orang kupingnya debleng. Bengek. Fa inna man karena setuhune wong zama kang mencela sapa man sinatan ing suwiji karya, ing suatu karya, faqad zama moko temen mencela sapa man soni aha ing penciptae sinah. Wa qala matur sapa rajulun suwiji wong lanang li hakimin maring suwiji wong bijak. Ya qabihal wajah, ya qabihal wajhi, he wong kang blesak raine, he wong blesak. Ngomongnya konon. Waduh, mencela temen, ngece sekali. He wong blesak raye. He orang jelek. Raye blesak. Kayak apa sih? Ubur. Wong blesak kayak apa sih? Bisa diwarai kan? Mampu blenak. Wong blesak mampu blenak. Udah jelek, baunya nggak enak, melarat pisan. Aduh. Qala jawab sebuah hakim, maka na khalqu wajhi ilayya, maka na ora ana khalqu wajhi opo penciptaan rai ingsun iku ilayya dipasrahaken maring ingsun. Ya itu sih, saya tidak memilih. Saya tidak bisa memilih bagaimana saya punya rupa. Itu sih kok sampai dicemooh. Nah itu kan, saya tidak bisa memilih bagaimana saya punya rupa, mau ganteng mau jelek. Itu kan saya nggak ya di luar kemampuan saya. Kamu bisa memilih ya.
Kalau boleh pilih ya tentu bisa pilih-pilih, tapi kan nggak bisa pilih. Aib nafsi. Barangkali mengkritik soal karya apa gitu kan, tulisan kah, keilmuan kah, suatu pekerjaan kah, barangkali mengkritik semacam itu rada-rada wajar kan? Ya wajar lah, saya ada usaha, saya bisa memiliki kemampuan untuk berusaha lebih baik. Tapi soal wajah itu kan udah dari sananya gimana lagi? Apa mesti dipermak wajahnya? Dipermak sekalipun belum tentu berhasil. Banyak orang yang oplas gagal oplasnya, operasi plastik. Jadi tambah jelek juga. Hancur. Tadinya udah hancur, setelah dia operasi plastik semakin hancurlah dia. Urusan wajah itu bukan tidak ada urusan dengan aku. Fa'uhsina nuli dadi sebabe gawe bagus, maka dadi sebabe gawe ganteng sapa ingsun hu ing wajhi, enggak ada. Wa idza lam yajid, maka ing dalam nalikane ora nemu sapa al abdu kawula, ora nemu aiban ing suwiji aib fi nafsihi ing dalam awak dheweke abad. Coba dirasa-rasakan, kayaknya bab gosip saya tidak pernah menggosip orang. Barangkali bab yang lain, aduh kayaknya insya Allah tidak punya aib-aib. Misalkan begitu. Wah, sangat langka orang kok sampai nggak punya aib, sangat-sangat langka. Barangkali saya suka tidur kesiangan, nggak pernah. Saya tidur pagi nggak pernah. Semisal begitu, misalkan, falyashkur, gimana sikapnya? Ya falyashkur, mau kebecek terima kasih syukuran sepo abad aya. Numpang bikin tumpang falyashkurillah. Kami tumpang. Falyashkur mau kebecek kesowon syukuran sepo abad Allah ing Gusti Allah taala. Kalau sudah benar, bersih hatinya, kelihatannya nggak suka gosip, nggak suka ngomong bohong, tidak suka pamer, nggak pernah, maka tinggal syukuran wala yulawisanna, lan ojo ngotori temen sepo abad. Jangan sekali-kali mengotori nafsahu ing awak dheweke abad bi a'zamil uyubi, kelawan paling gedene pira-pira aib. Fa inna salban nasi, karena setuhune nyacat menungso, wa aklalah mil maitati, lan mangan daging batang, ya menggibah itu makan daging bangkai itu, min a'zamil uyubi, iku setengah saking paling gedene pira-pira aib. Walau ansofa, bahkan lamun insaf, kalau objektif, lamun sadar sapa wong, la alima moko yaktine ngerti sapa wong, anna dhannahu ing setuhune penyanane, dugaane wong, dugaan binafsihi kelawan awak dheweke wong, nyono anahu ing setuhune wong, bariun iku wong kang bersih min kulli aibin, saking saben-saben aib. No, anggapan dia bersih dari aib, jahlun iku sama dengan bodoh, ngerti. Binafsihi kelawan awak dheweke wong. Wa huwa utawi dhannul bara'ah min kulli aib, menduga mengira bersih dari segala aib, min a'zamil uyubi lah. Tuh. Iku setengah saking paling gedene pira-pira aib. Pasti manusia punya aib, pasti manusia punya aib. Jadi istighfar ya gegerayang. Di manakah aib saya, di manakah dosa saya. Ini namanya istighfar. Istighfar itu minta ampun. Minta ampun, ya Allah, ternyata tuh Masya Allah, saya tuh banyak sekali hal-hal yang tidak pantas. Banyak sekali hal-hal yang tidak pantas. Cara makan saya nggak pantas. Itu aib. Cara makan tidak pantas, cara minum nggak pantas, cara tidur nggak pantas. Terlalu banyak. Cara berkendara nggak pantas. Dari keseharian kita, ketidakpantasan tuh terlalu banyak. Ketidakpantasan itu sama dengan aib. Dicari aib-aib semacam itu tuh. Wa yang fa'u,
lan manfaatihu ing wong ayak lama apa yen to menyadari sapa wong anna ta'alluma ghairihi ing setuhune ngrasa sakite seliyane wong. Orang lain merasa tersakiti bihibatihi kelawan ngrasani wong ing man ing ghair kata alumihi iku kaya rasa sakite wong bihibati ghairihi kelawan gosipe wong sejen lahu maring wong. Orang digosipi itu nggak enak. Saya aja kalau digosipi nggak enak. Begitupun orang lain. Kalau sama-sama nggak enak ya udah, jangan kita gosip. Fa idza kana maka ing dalem nalika ana sapa wong layar do, iku ora ridho sapa wong li nafsihi kaduwe awak dheweke wong. Ayuh taba ing yen to dirasani sapa wong. Fa yambaghi moko patut alayar do apa yen to ora ridho sapa wong. Li ghairihi kanggo seliyane wong ma ing gosip atau apalah kezaliman la yardo kang ora ridho sapa wong hu ing ma li nafsihi kanggo awak dheweke wong. Ini namanya solidaritas keislaman, solidaritas umat Islam, al muslim akhul muslim. Kalau saya ngerasa sakit digituin, maka jangan lakukan hal itu kepada orang lain. Kalau saya senang dihormati, maka hormatilah orang lain. Sebagaimana saya senang dihormati, maka hormatilah orang lain. Sebagaimana saya tidak suka digosipi, jangan suka menggosipi orang lain. Nah ini namanya ngaji rasa kan begitu. Ngaji rasa. Kalau saya tidak suka digituin, diperlakukan hal itu, ya jangan perlakukan hal yang gak enak ke orang lain. Fahadihi moko utawi iki mu'alajatun iku adalah piro-piro solusi jumaliyatun kang sifatnya global. Ini sifatnya global aja, global saja. Jadi orang yang menggosip nanti mesti bayar kompensasi kelak di akhirat, atau menanggung beban dosa orang yang digosipi. Harus disadari semacam itu. Harus menyadari bahwa orang lain punya aib, saya pun punya aib. Harus menyadari saya tidak suka digosipi, maka orang lain pun tidak suka digosipi. Ini itulah penanganan yang sifatnya global. Amma tafsilu anapun utawi rinciane fahuwa moko iku utawi tafsil wong ayang zura iku yento ningali niteni sapa wong fisababi ing dalam faktor albaisi kang mendorong lahu maring wong alal hibati ing atase gosip. Fa inna ilajal illati karena setuhune penanganane penyakit biqat isababiha iku kelawan mutus sababe illat. Orang tensinya tinggi akibat asin-asin. Maka kalau udah kena darah tinggi jangan suka makan asin. Orang kena diabetes akibat suka manis-manis, maka penanganannya hentikan makan manis. Waqad qaddamna lan wis ngajuaken teman-teman wis ngajuaken supaya ingsun al asbaba ing pira-pira faktor sababe gosip. Amal ghadabu anapun utawi sewot. Ini kan orang itu sentimen, tidak suka akibat dia marah kepada fulan, maka pelampiasannya adalah dengan menggosipi dia. Fayu aliju moko iku ngobati sapa wong hu ing ghadab bima kelawan keterangan saya tikang bakal teko apa mafi kitabi afatil ghadabi ing dalam kitab pira-pira bahayae ghadab. Wa huwa utawi ma ayakula iku yen to ngucap sapa wong. Ini setuhune ingsun iku idza amdaitu iku ing dalam nalika melampiaskan sapa ingsun, melampiaskan ghadabi ing sewot ingsun alaihi ing atase fulan. Fala allaha maka menawa Gusti Allah Ta'ala yumdi iku melampiaskan sapa Allah ghadabahu ing murkai Allah alayya ing atase ingsun bisa babil hibati kelawan sebab hibah. Kalau saya suka pelampiasan, suka kekerasan kepada orang lain, maka Gusti Allah lebih bisa untuk bersikap keras. Kalau kita tidak mudah memaafkan orang lain, Allah lebih mudah untuk tidak memaafkan saya. Kitanya rengkel, ya udah, berarti siap otot-ototan dengan Gusti Allah. Ana inda dhanni abdi
bi. Gusti Allah itu ngayuri manusianya. Manusianya potongannya apa? Potongannya berbelas kasih, maka Allah lebih suka berbelas kasih kepada dia. Ar-Rahimun yarhamuhumur Rahman. Orang-orang yang berbelas kasih akan dikasihi Allah Ar-Rahman. Orang yang model manusia dengan segala kelemahannya aja bisa berbelas kasih, maka Allah dengan segala kekuasaannya lebih bisa berbelas kasih. Manusia yang pas-pasan aja kok bergaya petang-tang peting-ting, maka Allah dengan segala kebesarannya lebih bisa berpetang-tang peting-ting. Jadi jangan mudah kita petang-tang peting-ting kepada orang lain. Ini hibah itu kan ekspresi kita tidak suka, ekspresi kita marah kepada seseorang. Kalau kita hanya mudah mengekspresikan kasar, Allah lebih bisa berbuat kasar. Iznaha karena melarang sapa Allah ni ing ingsun anha saking hibah. Fajtaratu nuli wawanen sapa ingsun wawanen ala nahyihi ngatasi larangan Allah. Wastaghfaftu lan nganggep enteng sapa ingsun, nganggep enteng bisa jerihi kelawan larangane Gusti Allah. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna li jahannama baban la yadkhulu minhu illa man syafa ghaidhahu bi ma'siyatillahi ta'ala. Inna li jahannama setuhune iku kaduwe neraka jahannam. Baban opo pintu la yadkhulu kang ora manjing minhu saking bab illa man angin sapa wong syafa kang melampiaskan sapa man ghaidhahu ing amarahnya man bimaksiatillah dengan cara maksiat ning Gusti Allah. Bonggane istri saya selingkuh, ya udah saya pun selingkuh aja juga. Nah, ini namanya pelampiasan dengan jalur yang ngawur. Pelampiasannya ngawur. Pelampiasan ngawur. Bonggane bahasa Indonesianya apa? Bonggane. Salahnya sendiri toh bonggane. Janggal. Ya rada-rada masih ganjel banget. Salahnya sendiri. Salahnya sendiri, dia selingkuh, ya udah aku pun selingkuh juga lah. Salahnya sendiri. Bonggane dheweke selingkuh, ya wis kita pun selingkuh maneh. Bonggane mungkin ya udah aku ini enggak boleh, itu enggak boleh. Ya udah nyopet aja lah. Ini namanya bimaksiatillah. Bonggane salah sendiri, dia ngeselin orangnya. Ya udah aku gosip-gosipin aja terus. Orang yang ngeselin, aku gosip-gosipin aja terus. Pelampiasannya semena-mena ini. Wa qala dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa wong itaqo iku wedi sapa man rabbahu ing pangerane man. Kalamoko ketul tu kelu. Bahasa Indonesianya ketul ini kelu, lidahnya kelu, enggak bisa lancar. Kalamoko ketul lisanuhu apa lisane man. Walam yashfi iklan orang melampiaskan sapa man ghaidhahu ing amarahe man. Wa qala dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kadhama ghaidhahu wa huwa yaqdiru ala ayyam diyahu da'ahu Allah yaumil qiyamah ala ru'usil khalaiq. Man utawi sapa wong kadhama iku ngempet sapa man, mengontrol, menahan sapa man ghaidhan ing murka amarah. Wa huwa hale utawi man yakdiru iku mampu sapa man ala ayung dia ing atase yen to melampiaskan sapa man hu ing ghaib. Da'a moko ngundang sapa kang ngundang hu ing man Allahu sapa Allah taala yaumul qiyamati ing dalam dina kiamat diundang ala ruusil khalaiqi ing atase pira-pira sirahe makhluk-makhluk. Diundang di hadapan halayak ramai. Inilah orang yang sangat marah tapi dia bisa mengendalikan emosinya.
Wah, dihormati, dikeprok tangani. Wah, keprok tangan, semua hadirin pada keprok tangan. Wah, applause. Give applause. Give applause. Give applause to him. Beri applause kepada dia. Keprok tangan semua, terhormat. Terhormat di akhiratnya. Keprok tangan. Untuk orang yang menahan emosinya, tidak mudah melampiaskannya. Bukan cuma dapat applause, bukan cuma get applause, bukan hanya mendapat keprok tangan, bahkan hatta yukhayyira, sehingga ngupai pilihan sapa Allahu ingman fi ayil huri ing dalam endi-endine bidadari saakarep sapa man. Sudah, kamu minta bidadari yang mana terserah, ambil aja semuanya, terserah sesuka-suka dia. Waduh, bagi orang yang tidak mudah melampiaskan amarah, pengen ngantem sekali. Jangan. Kalau nanti saya hantam dia, nanti urusannya banyak. Yang dia hantam itu adalah tulang punggung keluarga. Kalau saya hantam dia, kalau dia mati, gimana dengan keluarga dia? Misalkan nggak sampai mati, masuk rumah sakit, biayanya gimana? Sudah, nanti selain itu dia susah, keluarganya susah, saya berurusan dengan hukum, dengan polisi, susah semua. Udahlah kalau gitu, mengkel-mengkel, udahlah saya tahan aja, sampai di sini aja cukup. Marahnya sampai di sini aja. Saya nanti daripada saya lampiaskan lebih berabe urusannya, lebih parah. Wal kaziminal ghaidha wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kewajiban orang ketika marah itu adalah tidak dilampiaskan. Tapi wal afina anin nas tuh, orang yang memaafkan manusia lebih istimewa lagi. Memaafkanku bukan sekedar tidak melampiaskan, tapi mengademkan situasi dirinya sendiri. Ketika marah bisa mengkondisikan dirinya menjadi berpikiran sejuk. Ini namanya al-afina anin nas. Maka dia itu telah melebihi batas kewajibannya. Makanya wallahu yuhibbul muhsinin. Allah suka cinta kepada orang-orang yang ihsan. Orang ihsan dalam hal ini apa? Orang yang memaafkan. Orang yang memaafkan itu telah berbuat ihsan. Jadi pangkatnya bukan sekedar muslim, bukan sekedar mukmin, tapi lebih dari muslim dan mukmin, muhsin. Orang yang bisa mengkondisikan hatinya, kepalanya menjadi sejuk. Tapi ya susah ya. Susah. Wong lagi umam kok dikondisikan supaya sejuk. Ini berat. Wa fi ba'dil kutubi lan iku ing dalam sebagian pira-pira kitab al-munazzalat kang diturunkan ala ba'din nabiyina ing atase sebagian para nabi. Ya bena Adama utawi riwayat ya bena Adama. Ya bena Adama he anak putu Adam, uzkur ingatlah sironi ing ingsun. Hina taghdabu ing dalam nalika murka sapa sira. Azkur maka ingat sapa ingsun ka ing sira hina aghdabu ing dalam nalikane murka sapa ingsun. Ingat saya. Kalau kamu mudah melampiaskan amarah, saya adalah al-muntaqim, saya adalah al-mudhil, saya adalah al-mumit, al-muqid. Saya lebih bisa melampiaskan amarah. Tapi kalau kamu ingat bahwa saya ini ar-Rahman, kalau kamu bersikap Rahman, kalau kamu bersifat rahmat, maka saya ini ar-Rahman, lebih bisa memberikan belas kasih kepada siapapun daripada kamu. Fala amhaku maka ora batalaken, ora busak sapa ingsun ka ing sira, busak ganjaran fiman ing dalam wong amhaku kang busak sapa ingsun ing man. Wa amal muwafaqatu wallahu a'lam.